Nah, khusus Bu Ani nggak apa-apa, ya nggak apa-apa. Terus. Tapi dikasih hadiah enggak? Hah? Dikasih hadiah enggak? Kasih hadiah? Aduh, kok dikasih hadiah enggak? Sebentar, kan belum ditanya. Oh iya, belum. Ya, ditanya dulu. Sekarang pertanyaannya. Siapa? Nama saya, udah. Udah. Ibu dapat PKH udah berapa tahun? Tahun ini, baru tahun ini. Tahun ini. Baru tahun ini, ya. Terus kan dapat 1.890.000. Udah diambil berapa? Dua kali? Iya. 500, berarti 1 juta ya? Iya. Dipakai untuk apa? Pakai bayar hutang. Bener. Iya. 1 juta itu semuanya dipakai untuk bayar? Enggak. Yang Ayah 100, ayah 150, ayah 75 gitu. utangnya berapa? 1.300.000. Berapa? 1.300.000. 1.300.000. 1.300.000. Oh, dibayar. Oke, enggak apa-apa, karena dia. Tapi nggak apa-apa. Hah? Nggak apa-apa itu pakai bayar hutang. Enggak apa-apa, udah, enggak apa-apa, udah. Khusus Bu Ani enggak apa-apa, ya enggak apa-apa. Terus. Tapi dikasih hadiah enggak? Hah? Dikasih hadiah enggak? Kasih hadiah? Aduh, kok dikasih hadiah enggak? Sebentar, kan belum ditanya. Oh iya, belum. Ya, ditanya dulu. Sekarang pertanyaannya. Siapa? Nama saya, udah. Udah. Siapa nama saya? Udah. Sekarang Iya sekarang. Masa besok? bawa Bapak Insinyur Joko Widodo. Saya pikir nggak tahu. Tahu di TV. Tahunya dari TV. Ya setiap hari lihat Bapak di TV. Oh, setiap hari lihat di TV. Iya. Mau itu apa? Mau sidang saya lihat Bapak di TV. Mau sidang? Ya mau sidang purna apa nggak tahu tuh. Sidang kabinet. Oh, sidang kabinet. Ya. Ibu lihat. Saya ikut nonton gitu, tapi Ikut di nonton. luar. Oh, Di rumah tapi nontonnya. Oh, lihat TV di rumah pas Iya. saat sidang. Iya. Oh, terus lihat di mana? Apalagi di mana lagi Lihat lihatnya? ke ini sedang Agustusan lihat di lapangan Bapak ada. Saya bilang Pak Presiden saya di sini gitu. Oh gitu. Bu Iya. Ami, Pak Presiden saya di sini gitu. Iya karena saya cuma sendiri nontonnya. Oh. Ya udah. Terima kasih karena bisa jawab tadi sepedanya diambil. Udah.